Sīsū. Fakafetaʻi homau laumālie kiate koe. ʻĒmeni. Ko ia kotoa pē meiate kimautolu. ʻIo. Fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi. Fakamālō kiate koe Tamai he houa ko eni. Mālō. Koeʻuhi ko e fakaʻatā ʻoku fai mai kimautolu. Mau ʻilo Tamai ko ʻemau ʻunuʻunu mai ki he houa ko eni, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa hoʻo. Mālō. Pea ko ia ai ʻoku mau haʻu ke ʻoatu e fua homau loungutu, ko e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Mālō. Mau fakamālō atu he ʻofa kuo ke fai mai kimautolu ʻe Tamai. ʻIo. ʻOku hounga kiate kimautolu haʻo ʻofa Sīsū. Mau fevakavakai ʻaki ʻo fongofonga ola pē homau kiʻi potu. Mālō. Laumālie lelei pē tangataʻeiki faifekau. Pehē ki hono tokoni, ko mautolu kotoa pē ʻa e kāingalotu pea mau fakafetaʻi kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau hiki pē homau leʻo, ʻEiki, he mau ʻilo ʻoku hounga kiate kimautolu. ʻIo. Mālō. ʻIkai ha laka ia ne tonu, ʻikai ha feangai ia ne hoa, ka ko hoʻo ʻofa Sīsū pea mo hoʻo meesi ʻoku mau ʻinasi ai. Mālō. Fakafetaʻi pea mau fakaafeʻi ho Laumālie ʻi he efiafi ko eni ʻe Tamai. Ke ne hāʻele hifo ʻo ne nofoʻia ʻa e loto mo e ʻatamai kotoa pē. Mau ʻilo Tamai he ʻikai ke mau malava ha meʻa, kae kau mai e Laumālie hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki, ngaohi homau loto ʻEiki ke mau tali, ke tali hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni. Fakamolemole homau ngaahi tōnounou kotoa pē ʻEiki. ʻIo. Ko ʻemau ui ki ho huafa, mau ui ki ho Laumālie, he ko ia homau mālohinga, ko ia homau tokoni mātuʻaki ofi. Mau lotu ʻe Tamai he houa ko eni ʻo hapai atu kiate koe ʻa e kaunanga te ne lea hoʻo folofola he efiafi ko eni. Mau tuku atu ʻene moʻui kiate koe Tamai. Tuku ke ne lea ʻi he ivi pea mo e mālohi hoʻo folofola. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, mau fiekaia, pea mau fieinua hoʻo folofola he efiafi ko eni. Ko ʻemau lotu ʻe Tamai, mau haʻu mo e loto ʻamanaki kiate koe Sīsū. Ke ke fai homau tāpuekina he efiafi ko eni. Tuku ke ke langilangiʻia ʻEiki ʻemau moʻui. Pea tuku ʻe Tamai ke mau maʻu ʻinasi pea mo hoʻo folofola he efiafi ko eni. Ko e lotu ia pea mo e kole ʻoku mau fai, huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko ia homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. God is good. All the time. All the time. God is good. Ke talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talitali e faifekau mo hono fāmili, koeʻuhi pē ko e ngāue kuo ui kinautolu ki ai ʻe he ʻEiki he efiafi ko eni. Talitali lelei ʻa e tokotaha kotoa pē he efiafi ko eni. Tau ʻiloʻi kotoa pē ko ʻetau haʻu ki heni, ko e ʻuhinga ko e huafa pē taha hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e huafa ko ia te ne hanga ʻo ʻatu kiate koe ʻa e nonga, te ne hanga ʻo fakaaʻu hoʻo fiemaʻu he efiafi ko eni. Ko e hā e fiemaʻu ke haʻu ai he efiafi ko eni? Ko e ʻOtua ʻo e nonga, ko e ʻOtua tokonaki, te ne hanga ʻo fakahā kiate koe ʻa e lahi pea mo e lelei lahi ʻo e ʻOtua. Ko e kole pē ke u lau ha kiʻi veesi folofola ʻi he efiafi ko eni, ko e ʻuhinga ke fakamaʻunga ki ai ʻa ʻetau polokalama he efiafi ko eni, ko e ʻuhinga ke fakatokamālie hotau loto ki ai, kimuʻa pea hoko mai e tokotaha malanga ko ē he efiafi ko eni. ʻIa Filipai vahe 4 pea ko e veesi 19 ʻoku pehē: Pea ko hoku ʻOtua, te ne fakaai hoʻomou masiva kotoa pē, ʻo fakatatau ki he koloa ʻoku ne maʻu ʻi langi ʻia Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai ko e ʻOtua te ne hanga ʻo fakaai hoʻo meʻa kotoa pē. Ko e hā e meʻa ʻoku ke haʻu ai he efiafi ko eni? Fiemaʻu ke ke haʻu ʻo ʻave ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko ia ia te ne hanga ʻo foaki koe kiate koe. Talamai ko ia ʻoku ne hanga ʻo kātoi e meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo mafeia e meʻa kotoa pē. Te ne hanga ʻo foaki kiate koe fakatatau ki he fiemaʻu ko ē ho loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ia ʻoku ou fakaafeʻi eni ha taha, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻi he siasi ʻoku hoko hono birthday he uike ko eni, ʻoku ou kole atu kapau ʻoku ʻi ai ha taha. Ka hiki atu ha taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ke meʻa mai ki muʻa ni ke fai ʻe he faifekau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole ki he faifekau Siu ke hanga ʻo fai ha lotu tāpuakiʻi ʻa e tokotaha ʻoku hoko hono birthday he uike ko eni. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi. Ko e maama pea ko koe ʻa e fakapoʻuli. Mau fakafetaʻi lahi koeʻuhi ko e aʻusia ʻe ʻEseta hono taʻu 57 ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Taʻu ʻe 57 ʻa e ʻOtua. Hoʻo meʻaʻofa ki hoʻo kaunanga ni. Tuku pē muʻa ʻOtua ke ne ke hinga kiate koe, he ko koe ʻoku hifo pē ai ʻa hono huluhuluʻanga ʻo ʻene fonongaʻanga. Fai tokoni muʻa ʻene moʻui mei he ʻaho ni ki he ʻaho ʻe ʻosi ai ʻene moʻui ʻi māmani. Ka ko koe pē Sīsū ʻa e tali. Fakafetaʻi lahi, faingamālie lahi, ko e hanga fainasi ʻa e kaunanga. Tau lahi, tau hanga ʻo fai ʻene moʻui ʻo aʻusia ai e ʻaho fakakoloa. ʻEiki, tuku pē muʻa ʻOtua ke kei kau ai pē muʻa heʻene fai fononga ki taimi ʻi taimi. Hulu ai pē ʻOtua ha ngaahi tau lahi, ha ngaahi tau foʻou ke ne kei fononga ai ʻi taimi ki taimi. Ko ia ʻOtua, tuku pē muʻa ʻOtua ke mau kei fakafoki pē kiate koe ʻa e lelei mo e lāngilangi. Fakatemu atu pē ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Santa. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to Santa. Happy long life to you. Kimuʻa ke tānaki ʻetau meʻaʻofa ʻi he efiafi ko eni, te u toe fakaʻauha atu pē ʻa e lēsoni ko eni naʻa ku lau ʻanenai ʻo pehē, Filipai vahe 4 veesi 19, ko hoku ʻOtua te ne fakaai homou masiva kotoa pē, ʻo fakatatau ki he koloa ʻoku ne maʻu ʻi langi ʻia Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Teʻeki ke fai ʻetau tānaki ʻetau meʻaʻofa. Ka ko e te foaki ko ē ʻete meʻaʻofa, ko e konga ia ʻete worship ko ē ki he ʻOtua. Talamai ko ʻete foaki ko ē ʻete meʻaʻofa, ko ʻete fakahaaʻi ki he ʻOtua ʻoku te falala kakato kiate ia. Taimi lahi foki ʻetau fononga, haʻu ko ē ʻetau kiʻi vahe, tau nanaʻi foki ke toʻo ʻetau vahe hongofulu, pe ko e ʻinasi ko ē ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau vahe. Ka ko e fakamanatu ko ē kiate kitautolu ko ē he efiafi ko eni, ko e foaki ko ē pea mo e loto falala, pea mo e loto tui ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne tokonaki maʻau mo fāmili. Talamai heʻikai te ke tuenoa koe ia. Talamai he folofola heʻikai te ne liʻaki koe, pea ʻikai te ne hanga ʻo fakatukuhausiaʻi koe. Ko ia ai ʻe fāmili he efiafi ko eni, kole ke tānaki ʻetau vahe hongofulu mo ʻetau meʻaʻofa he efiafi ko eni. Foaki ʻaki e loto fiefia, foaki ʻaki e loto tui, mo e loto ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kole ke tānaki. masiva. Ka koeʻuhi ko ʻemau ʻofa mo ʻemau houngaʻia ʻi hoʻo ngāue ʻoku fai ʻi heʻemau moʻui. Ko ia ʻoku mau foaki ai ha konga siʻi ʻo e tāpuaki kuo ke faʻinasi ʻaki ʻemau moʻui. Ko ʻeku lotu ʻe Tamai, ke ke hanga ʻo tāpuekina e ngaahi nima kotoa pē. Tāpuekina e ngaahi fāmili kotoa pē. Pea ke hanga ʻe Tamai ʻo liuliunga ʻa ʻenau ngaahi ʻaiʻanga meʻa. Koeʻuhi pē ke nau ʻiloʻi ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu kiate koe, hapai atu mo e tamai ʻo e ʻEiki, kuo ne hapai ʻa e ʻofa ʻi he efiafi ko eni. Tāpuekina ia pea mo hono fāmili. Kuo ke langilangiʻia ʻe ʻOtua ʻi heʻene meʻa kotoa pē. Ko ʻemau lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū, ko ia pē homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia ko e tukuange e faingamālie ko eni ki he team worship, ke nau fai hono tataki kitautolu he praise and worship he efiafi ko eni. Pea mo hono talitali lelei ʻo e fefine malanga he efiafi ko eni. Ko e hoa e faifekau tamu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Team worship. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hikina mai ka ne se tau ni ko. Kapau naʻa mou sio tau ʻaneuhu. Ko e taimi ko ē naʻe mālohi ai Haʻamoa, ka tau fiefia. Ko e taimi ʻoku tau haʻu ki Saione ʻo e ʻOtua, ʻai ke tatau pē mo tau taimi ʻoku tau fiefia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ʻoku meʻa hake ki ʻolunga he efiafi ni. Mate tau polokalama he efiafi ni. Pau ke haʻu ki Saione, ki Saione ʻo e ʻOtua, haʻu mo e loto fakaʻatā. Haʻu mo e loto fiefia. ʻAmanaki ke tau hū mo fakafetaʻi he efiafi ni, pau ke fakaʻatā ho loto ki he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻAnenai ke pehē ʻe Tēvita, naʻa ku fiefia ʻi heʻenau meʻa ke tau ʻi he fale ʻo Sihova. ʻIkai ke toe ʻi ai ha feituʻu ia ʻe toe kehekehe mei he fale ʻo Sihova. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai e kakai ʻe niʻihi ʻoku nau talamai ko e kalapu ko e fiefiaʻanga ia ʻa e kau tangata he ʻikai. ʻI he tangata falala ki he ʻOtua, ko e tangata ʻoku tali ʻa Sīsū ko hono fakamoʻui ki heʻene moʻui, ko hono fale ʻoku ʻi ai. ʻĒmeni. ʻOku kole pē ki he team worship ke ne ʻomai ʻa e hiva fiefia ʻe taha mo kitautolu, ka hokohoko atu ʻi he efiafi ni. Fakalata atu pē ko Saione, ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi, ko e fiefia, ko e taʻengata. Fakalata atu pē ko Saione, ʻoku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi, ko e fiefia, ko e taʻengata. 397. Tau hū ka mo e fakafetaʻi. Fakaʻamu ke fakaʻatā ho loto ki he ʻOtua he efiafi ni. Hā e ngaahi meʻa naʻa tau fou mai ai he uike ko eni. Neongo pe ko e hā e ngaahi meʻa naʻa tau fou mai ai heʻetau moʻui. Tuku ke tau talatalanoa ki he ʻOtua he efiafi ni. Ko e ʻOtua lelei ia. Ko e ʻOtua ʻofa ia. Neongo naʻa tau fanongo ʻi he ngaahi hoko ʻi māmani, tō, hoko e ngaahi meʻa kehekehe. Kuo nai ke siʻi mai ʻetau ʻamanaki ki he ʻOtua, he ʻOtua lelei ʻAfiona. He ʻoku kei tokonaki mo meʻa sō kiate kitautolu. Tuku ke tau hake leʻo e fakamālō pea mo e fakafetaʻi. ʻE monūʻia koe pea monūʻia mo au ʻi he efiafi ni. ʻOku ta hake, ta hiki e leʻo e fakamālō pea mo e fakafetaʻi kiate ia. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke toe fai ha meʻa ia ai. Ko e puleʻanga ko ia, ko e hiki pē leʻo e fakamālō pea mo e fakafetaʻi. Siasi ʻi he efiafi ni, ʻoku ou kole koe he efiafi ni. Ka ʻoku ke fie tangi kiate ia, tangi ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. There is no one else like you. Fakafetaʻi. Tau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Tau fakahīkihikiʻi ho huafa. Taau pē mo koe ke tau fakamālō. Taau pē mo koe ke tau fakafetaʻi. Taau pē mo koe langi ke tau fakamālō. Fakafetaʻi kiate koe. Fakafetaʻi kiate koe. Tau fakahīkihikiʻi ho huafa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole pē ke mou meʻa hifo ki homou nofoʻanga. Te mau fai atu e hiva ʻe taha, takitaki ʻaki ia ʻe he tokotaha te ne vahevahe e folofola ni. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e faingamālie fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ko eni, tau toe ʻunuʻunu mai ki he feituʻu ʻoku tau tauhi māʻoniʻoni ai ki he ʻOtua, ʻo ʻikai ha toe meʻa ka ko ʻetau haʻu pē ke tau kaungā kau fakataha he fefakaʻaiʻaiʻaki, he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku teʻeki ke fai ʻa e malanga ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia ko e fakataulama hao ʻo e fononga kuo tau aʻusia ai ʻa e Sāpate ko eni. Tau ʻilo kotoa pē ko e uike kotoa pē ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole ʻo e fonongaʻanga ʻoku tau fononga ai. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki, he neongo pē ʻene hake pea mei mataʻu mo hema, taumuʻa pea ʻi mui, ka ʻi loto pē ʻa Sīsū, tau tūʻuta moʻui ai he Sāpate ko eni. ʻE kāinga tui, ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai hangē faingataʻa e fonongaʻanga ia. Ka ʻoku fakafetaʻi ko hotau laumālie, he tau ʻilo pau ko Kalaisi ʻi loto ʻiate kitautolu, ʻoku mahulu ange ia ʻi he meʻa kotoa pē ʻi he maama ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ia hotau laumālie. Fakamālō lahi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ko eni, ke kei fai ai hono vahevahe ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi hoku laumālie kia Sihova. Ko ia ko e kei fie meʻangāue ʻaki ʻa e kaunanga ni, ʻe tafe ai ʻene folofola. Fai ʻeku teu malanga ʻanenai pea u hao atu. ʻO talaange, ʻEiki, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe ko ha kuonga pehē. Naʻe ʻikai ʻamanaki ʻe moʻui ʻe au ha kuonga pehē ni. Ke tau sio ai, kāinga, he taimi ʻoku tau nofo ai ki he ʻEiki, pea ʻoku ne ui kitautolu ʻi he faingamālie mo e taʻe ha faingamālie ke talaki ʻene folofola. Pea ʻoku ou ʻilo pau ko kimautolu ni, ʻa e kakai kuo fakanofo ke hoko ko e meʻangāue ʻa e ʻEiki, ʻe kei faikehekehe pē hota fakamāuʻi he ʻaho ʻe foki mai hotau ʻEiki. ʻE ʻikai ai ha kākākunga taha hono fakamāuʻi ʻa e kakai, ka mo hono fakamāuʻi ʻa kinautolu kuo fakanofo ke nau hoko ko e kau taulaʻeiki, mo e kau fai e fekau ʻa e ʻOtua. Talamai, fai he ʻuha, fai he laʻā. Faingamālie pe taʻe ha faingamālie, kei talaki pē kosipeli ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki, fakamālō lahi ko ia ko e faingamālie fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fakatapu atu kiate kimoutolu, fakatapua hotau Saione ni. Ka taumuʻa ki he kiʻi finemotuʻa ni ke ngāueʻaki pē ha lea ʻoku mahino, pea faingofua, ko ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e fakatapu makehe kiate kimoutolu mou meʻa mai he ʻatā pea mo e lea. Fakamālō kiate kimoutolu kuo hoko e polokalama ko eni ke tau kaungā kau fakataha ai, ʻo ʻikai ha toe meʻa ʻi māmani ko eni, taha pē ko ʻetau fanongo pē ki he folofola ʻofa ʻa e ʻOtua. Hoko mai ʻene folofola, lea mai ki heʻetau ngaahi moʻui he tapa kehekehe. Pea ʻoku ne hoko mai fakamoʻui kitautolu he folofola ʻa e ʻOtua. Pea tānaki ke talamai ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Pea ʻoku ʻikai moʻui e folofola ʻi he Tohi Tapu pē ʻi heʻene hili. Ka ʻoku moʻui ia ʻiate koe pea mo au. ʻOku ta ngāueʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ke moʻui heʻeta moʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e kiʻi folofola ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia ʻi he efiafi ko eni. Ke fai pē mei ai haʻatau kiʻi vahevahe nounou pē ʻi he efiafi ko eni. ʻO toʻo ia pea mei he Kosipeli naʻe tohi ʻe Luke, ko e vahe hono 13, veesi hono 10. Kole ke u lau pē mei he veesi hono 10 ki he veesi hono 17. Kosipeli naʻe tohi ʻe Luke, ko e vahe hono 13, ʻoku ou tui ko e kau eni he folofola mahino. Fafai pē hono malanga, ka ʻoku ou ʻomi pē he efiafi ko eni ke fakamanatu pē maʻa kitaua ʻi he efiafi ko eni. Kosipeli ʻa Luke, ko e vahe hono 13, te u kamata lau pē mei hono 13, kole ke ke muimui tokanga hifo pē he folofola, he ko ʻetau malanga pē he efiafi ko eni. Veesi hono 10 ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe ako ia ʻi he falelotu ʻe taha ʻi he ʻaho Sāpate. Pea vakai, naʻe ʻi ai ʻa e fefine, naʻe ʻiate ia ʻa e laumālie fakamahaki ʻi he taʻu ʻe 18. Pea naʻe mapelu ia ki lalo, pea naʻe ʻikai ʻaupito ke faʻa tuʻu hake ia. Pea ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū, naʻa ne ui ia, mo ne pehē kiate ia, Fefine, kuo veteki koe mei hoʻo mahaki. Pea naʻe hilifaki hono nima kiate ia, pea naʻe toki tuʻu totonu leva ia, mo fakamālō ki he ʻOtua. ʻOku ono e ʻaho ʻoku totonu ke ngāue ai ʻa e kakai, ko ia mou haʻu ai ke mou moʻui, kae ʻoua ʻi he ʻaho Sāpate. Pea folofola ʻa e ʻEiki ʻo pehē kiate ia, ko e mālualoi koe. ʻIkai ʻoku mou takitaha vete ʻene pulu, pe ko ʻene ʻasi, mei hono tuʻunga ʻo tataki ia ke fakainu ʻi he ʻaho Sāpate? Pea ʻikai lelei ke vete ʻi he ʻaho Sāpate mei he haʻi ni ʻa e fefine ni ko e ʻofefine ʻo ʻĒpalahame, ʻa ia kuo haʻisia ʻe Sētane ʻi he taʻu ʻe 18 ni? Veesi hono 17, pea ʻi heʻene lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni, naʻe mā hono ngaahi fili kotoa pē, kae fiefia ʻa e kakai kotoa pē, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ongoongolelei kotoa pē kuo ne ʻi ai. ʻOtua, mau fakafetaʻi kiate koe, mau fakamālō lahi kiate koe, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻEiki, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ou lotu kiate koe, he ʻoku ou ʻilo ko e folofola, ʻoku māʻoniʻoni pē hoʻo folofola ʻiate ia pē. Pani hoʻo kaunanga ʻe ʻOtua, ʻafioʻi ʻa e moʻui. ʻOku ou lotu ke ke ʻufiʻufi ʻeku moʻui kae fakaeʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ke hoko ko ha tāpuaki mo ha fakamoʻui. Ke hoko ko ha fakalotolahi pea mo ha fakanonga. Hono tataki kimautolu he fonongaʻanga ʻoku mau fononga ai he māmani ko eni ʻOtua. Hāʻele mai ho Laumālie ʻOtua, tafetavatai mai hoʻo folofola. Pea tuku ke fakatoukatea pē ʻa e tānaki mo e tūtuuʻi he efiafi ko eni. Lelei mo ha lāngilangi te mau fou atu ai ʻEiki. Mau fiefia pea mau mātuʻaki tokanga. Fakafoki fakateunga ki ho huafa, he taau pē pea mo koe ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui pē koe. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e folofola ē kuo ʻosi lau pē ʻo tau fanongo kotoa pē ki ai he efiafi ko eni. Pea ko e kaveinga ʻoku ou ʻomi ke fai mei ai ha kiʻi fakamaʻunga e folofola he efiafi ko eni, ʻoku pehē mai, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū. Haleluia. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū. ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva ʻoku tau ngāueʻaki maʻu pē, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa e ʻEiki. Haleluia. Kole ke tau hiva mai e kiʻi hiva ko eni. Ngāueʻaki pē ko e kiʻi hiva pē meiate koe. Ko e hā hoʻo fakakaukau ki he kiʻi hiva ko ia, ko ia te ne tataki kitautolu ki he folofola ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa e ʻEiki. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻi heni ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻaʻaku ia pea ʻaʻana au. Sīsū ʻiate au, fiefia ʻi hoku loto. ʻOku ʻaʻaku ia pea ʻaʻana au. Sīsū fakamoʻui ʻiate au. Haleluia. Ko e folofola naʻe fai hono lau maʻatautolu he efiafi ko eni. Talamai ʻe he folofola naʻe hāʻele atu, naʻe fononga atu ʻa Sīsū ki he falelotu ko eni. Pea naʻe fai mei ai ʻene ako. Ako ʻa kinautolu naʻe muimui ai. Pea naʻe ako ko ē ʻa Sīsū pea mei he folofola. Pea naʻe ʻuʻulu mai ʻa e kakai ʻoku nau fie fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. He naʻe makehe pē ʻa e ako ʻa Sīsū mei he ako ʻa e kau taki lotu ʻo e ʻaho ko ia. Talamai ʻe he folofola, naʻe tangutu ʻa Sīsū, naʻe fai e malanga ʻa Sīsū, pea vakai atu ʻa Sīsū, naʻe ʻi ai e fefine ko eni. ʻOku lau e folofola ko eni, pea ʻoku lau e folofola ko eni, pea haʻu ki heʻeku fakakaukau, tā ko e tau maʻu lotu ni kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē ha taha, pe ko ha toko ua, pe ko ha toko fiha, ʻoku nau ʻi he falelotu, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku nau mafasia ai, ha taʻu nai eni ʻe fiha. Ke hangē ko e fefine ko eni, talamai ʻe he folofola, ko e taʻu eni ʻe 18 ʻa e feʻao mai ʻa e fefine ko eni, pea mo e mahaki ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai ʻe he folofola, ko e mahaki ko eni naʻe feʻao mo e fefine ni, naʻe hanga ʻe he mahaki ko eni ʻo ne hanga ʻo lolomi e fefine ko eni. Talamai ʻe he folofola naʻe ʻikai ke toe malanga e fefine ko eni, ko e hanga ko ē he laumālie ʻuli ʻo kapusia e moʻui e fefine ko eni, naʻe ʻalu pē taimi ia, kuo ʻalu fakatuʻatuʻapiko e fefine ko eni, ke fakatatau pea mo e lau e folofola. ʻOku ʻikai ke toe fakatuʻatuʻapiko ha meʻa, talamai naʻe ʻikai ke ne toe malanga ki ʻolunga. Talamai e folofola naʻe ʻikai ke toe sio hangatonu ia. Haleluia. Taimi ko ē ʻoku haʻihaʻisia ai kitautolu ʻe he fili, ʻoku ʻikai ke tau toe ongoʻi tautolu tauʻatāina ʻetau moʻui. Hangē tofu pē ko e fefine ko eni. Haʻu e fefine ni ko e taʻu ʻe 1, haʻu e taʻu ʻe 2, haʻu e taʻu ʻe 3, ʻalu taʻu ʻe 10. fefine ko eni ki Saione ʻOtua. Ko e meʻa ko lau e folofola ʻo pehē, tā ko e mahuʻinga ʻi heʻetau falelotu, he fale ʻo Sihova, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo taimi ʻe haʻu ai hotau fakamoʻui. ʻOku ou tui naʻe ʻikai ke ʻamanaki e fefine ko eni, ko e ʻaho eni hono vete ange. Kae fai e ako ʻa Sīsū, naʻe hao pē fefine ko eni ʻo tangutu. ʻOku ou tui naʻe ʻikai ke aʻu ke sio ia e faifekau, pe naʻe aʻu ke sio e kau taki ki he fefine ko eni. Siʻi haʻu punopunou pē, pea foki punopunou pē. Talamai ʻe ha taha ke na vahevahe hono mamahi. Kuo ʻalu e taʻu pea ʻalu mo e taʻu, pea ʻoku talanoa e folofola, kuo ʻalu e fefine ko eni ke fakatuʻotuʻapiki. Talamai ʻe he folofola ʻoku tau lau, naʻe ʻikai ke toe falala e fefine ko eni ke ne sio hangatonu hake. Talamai ko e fefine ko eni, naʻa ne sio fakahila pē. Ko e taimi ʻoku te lau e folofola ni, pea te ʻilo ko e taimi ʻoku haʻihaʻisia ai kitautolu ʻe he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Ko e fele mo fafo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne haʻihaʻisia ʻetau moʻui, kae ʻikai ke tau ʻilo hono vete ange, ko e meʻa pē ʻe hoko ki ai, te tau ʻalu tuʻapiki. He kuo fakaʻau ia ke fuʻu lahi ʻa e ngāue ʻa e Laumālie ʻUluaki ki he fefine ko eni. Fakafetaʻi ʻoku laumālie, he naʻe ʻikai ke sio e faifekau he ʻaho ko ia ʻo ne ʻilo e mafasia ʻa e fefine. Ka naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe taha, ko e talanoa tāpuaki ia. Talamai ʻe he fefine ko eni, te u ʻalu pē au ki Saione, he ʻoku ou ʻilo ʻe ʻi ai pē ʻa Sīsū ai. Haleluia. ʻOsi e taʻu ʻe taha, ʻikai ke fakafetaulaki ʻa Sīsū. ʻOsi e taʻu ʻe ua, ʻikai ke fakafetaulaki ʻa Sīsū. Naʻe hiki e taʻu, ka naʻe kei haʻu pē fefine ko eni. Neongo naʻe manukiʻi he kakai, ka naʻe kei haʻu pē fefine ia ko eni. Fakafetaʻi hoku loto, ʻe kāinga tui, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ʻea. Ko au ia e tokotaha naʻe fuofua tāpuakiʻi he folofola ko eni. Hā e meʻa ʻoku fou ai e moʻui, kuo pau pē ia ke tau fou ai. Ka ko e ʻaho pē ʻe ala mai e ʻEiki, naʻa ne hanga ʻo laveʻi mālohi hoku loto, ngāueʻaki ʻe Sīsū e foʻi lea ko eni. Pehē ʻe Sīsū ki he fefine ni, fefine, kuo veteki mei hoʻo mahaki. Fefine, kuo veteki koe mei hoʻo mahaki. Haleluia! Ngāueʻaki ʻe Sīsū e foʻi lea ko eni, pea fai ʻeku lau, fai ʻeku lau, pea ne tānaki mai. Naʻe ʻikai ke pehē ange ʻe Sīsū, ʻalu, ka naʻe pehē ange ʻe Sīsū, fefine, kuo veteki, kuo fakaʻauha, kuo ngangana, ʻosi. ʻIkai toe ha meʻa ia. Haleluia. Haʻu e fefine ko eni, haʻu mo e mahaki taʻu ʻene fiha. Ko e taimi ʻoku tau ʻilo, taimi ʻoku ala mai e nima lelei ʻo e ʻEiki. Pea neongo pe ko e hā e fuoloa meʻa ʻoku fou ai ʻetau moʻui, ka ko e taimi ʻoku tali lotu ai ʻa Sīsū, talaange ʻe Sīsū ki he fefine ko eni, fefine, kuo veteki. Naʻe nofo ʻeku lau, nofo ʻeku lau he veesi ko eni. Pea naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi ʻeku moʻui ʻi he kiʻi foʻi lea ko eni, kuo veteki. Ka ʻilonga ha meʻa kuo veteki ʻe he ʻEiki, ʻikai toe ʻi ai ha tangata he māmani ko eni te ne toe hanga ʻo fakahū mai. Talaange ʻe Sīsū, fefine, kuo veteki koe pea mei hoʻo mahaki. Kāinga tui, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he ʻatā ʻi he efiafi ko eni. Ko e hā e meʻa ʻoku fou ai ʻetau moʻui? Ngalingali ia he ʻikai toe lava ia. Ka ko eni talamai ʻe he fefine lea ko eni, te u ʻalu pē au ki Saione ʻOtua. Tatau ai pē ia pe ko e hā. Tatau ai pē pe ʻoku nau tokanga mai. Tatau ai pē pe ʻoku nau fiemaʻu au. Te u ʻalu pē au ki ai. He ʻoku ʻikai ko e fakamoʻui ʻoku haʻu mei he faifekau. ʻOku ʻikai ko e fakamoʻui ʻoku haʻu mei he kau taki. Ka ko e fakamoʻui ʻe ʻeveʻeva mai ko Sihova he taimi ʻe fakafetaulaki mai ai. Fakafetaʻi ʻoku laumālie kia Sihova. Ko e hā ko e folofola tāpuaki. Talamai, ʻeveʻeva mai e fefine ko eni ʻi he ʻaho, mo e ʻaho, mo e ʻaho. Haʻu pē ʻo taʻu, ʻosi pē tuʻu ʻalu. Hā nai ʻene meʻa naʻe maʻu he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu. Ka naʻe kei tuiaki mai pē fefine ko eni ʻene haʻu. Pea ko e fakafetaʻi ʻoku laumālie kia Sihova. Ko ia naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe hāʻele mai ai ʻa Sihova, fai ʻene ako, fai ʻene ako, fai ʻene ako. Pea naʻa ne hanga ʻo fakatokangaʻi siʻi mapelu ʻa e fefine ko eni. Kāinga fononga ki he ʻEiki, lahi pē meʻa ia ʻoku ta mapelu ai he fonongaʻanga. ʻIkai ʻi ai ha toʻa ia ʻe tuʻu toko taha. Ka ko e taimi ʻoku ta kau ai mo Sihova, he ʻikai ʻi ai ha meʻa he māmani ko eni te ne fakavaetuʻua kitaua pea mo e ui māʻoniʻoni kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo uiuiʻi ki ai ʻeta moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻilo ʻoku tau kei kakano pē mo toto he ngāue ko eni. Lahi e taimi ʻoku tau kei faifeinga pē. Faifeinga pē ngāue ʻEiki, faifeinga pē ke malangaʻi ʻene folofola. Ka ko e taimi ʻoku te tuʻu kalikali he ngāue ʻEiki, talamai ʻe Sihova te ne fakakakato ia e taʻekakato ke hoko ia ʻo haohaoa kotoa pē. Fakafetaʻi ʻoku laumālie kia Sihova. Ko e ʻuhinga naʻe lau e folofola ni pea u pehē ʻe hoku loto, ke taʻengata Pea ta pehē pē, tautolu ko e kāinga ʻoku tau moʻui ki he ʻEiki, tau moʻui tatau pē. Ka tau mai ʻo ta ʻilo, ʻoku ʻi ai nai ha laumālie ʻoku haʻu ia ʻo mapelu hono loto ʻona ia. Haʻu ia ʻo fiemaʻu vivili heʻene moʻui. Haʻu ia ki he meʻa naʻe fou ai. He ʻikai ke ta lava ʻe taua ia ʻo fai ha tokoni ki ai. Ka ke ta lava pē heʻeta lotu. Talamai, naʻe hilifakinima ʻa Sīsū pea ne lotu ki he fefine ko eni. Ko ia e ngāue ʻoku ʻomi ʻe Sīsū kiate kitautolu ke tau fai. Ke tau hilifakinima kiate kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ke fakamoʻui kinautolu. Hilifaki atu ho nima pea ke lotu maʻa kinautolu. He ʻikai ke moʻui ʻa hoʻo lotu, ka ʻe moʻui ʻa heʻene tui. Heʻene tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fakafetaʻi ai hotau laumālie kia Sihova. Talamai he folofola, tohi ʻa Maʻake, pea ko e vahe hono ʻuluaki pē. Talamai he folofola, ko e lau mai e folofola, pea nau hanga ʻo muimuiʻi mai, pea nau nofo tokanga ʻi he taʻengata ko ē ʻa e tēvolo, ʻene meʻa, ʻene taʻengata ki he potu tapu ʻo Sihova. He ko e lau mai mo Maʻake vahe ʻuluaki, ʻoku toe talanoa pē mo ia ai ki he tamaioʻeiki naʻe uluisino ai e tēvolo. Talamai naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū ʻo fai ʻene ako, fai ʻene ako naʻe fai pē ʻi he falelotu. Pea lolotonga pē ako ʻa Sīsū, kuo kaila hake e tamaioʻeiki ko eni, ʻoku uluisino ai ʻa e ngaahi laumālie ʻuli. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakamālō ki he ʻEiki. Talamai, neongo e mālohi ʻene kaila, ka naʻe lolomi pē ia ʻe Sīsū. Haleluia! Ko e mālohi ia ʻiate kitaua. Kapau te ta nofo ki he ʻEiki pea mo ʻene māʻoniʻoni, ʻio, te ta lava ke ta lolomi ʻa e laumālie ʻuli. Pea kapau leva he ʻikai ke ta hanga ʻo nofo ki he ʻEiki, pea moʻoni e talaloto e tangataʻeiki palesiteni kuo ne mamaʻo atu ʻi he Assembly of God ʻi Tonga. Kau he talaloto tāpuaki, ʻe pehē e tangataʻeiki ko eni, ko ʻete ʻalu ʻo lotu ki ha taha, ke te ʻuluaki lotu muʻomuʻa, ke kau e ʻEiki heʻete meʻa ʻoku fai. ʻA e tangataʻeiki ko eni, naʻe fononga atu ki Vavaʻu, ko ia ko e tamaioʻeiki mei ai naʻe talamai kuo uluisino e laumālie ʻuli. Pea taha ia he konga hono fāmili, pea pehē he tamaioʻeiki ko eni, pea naʻe lotu ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakaivia ia, ke ʻoua naʻa ngali vale e lotu. Haleluia! Talamai, pehē he tamaioʻeiki ko eni, taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai, ʻosi ʻai pē fale kapa tuku ki he tamaioʻeiki ko eni, he naʻe fuʻu mālohi pea faingataʻa, pea fakailifia ʻene meʻa naʻe fai. Taimi ko ē naʻe ʻasi atu ai, ʻuluaki kape mai pē tamaioʻeiki ko eni, ʻo fanga he fakatapu. ʻA e tokotaha ko eni, ki he tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki. Pea fai ʻene lotu, fai ʻene lotu, lau mai he tamaioʻeiki, fai ʻene lotu, lele ia tuʻu ʻo kape mai. Pea fai pē ʻene lotu, pea ʻi ai ha taimi, kuo ʻikai ke kei ʻi ai hano ivi pea ne kaila ʻi he huafa ʻo Sihova, tau kila. Ko e meʻa ia ko ē naʻe hoko, naʻe talaloto tāpuaki, ʻi he taimi ko ē naʻa ne kaila ʻaki hono ivi mālohi taha, naʻe ʻotomētiki pē hono haʻu e tamaioʻeiki ko eni ki lalo. Ko Sihova ia. Ko ʻetau talanoa fiefia, kitautolu moʻui ki he ʻEiki, ʻoku tau ʻiloʻilo pau ʻa e māfimafi, pea mo e fuʻu hau taʻeliua ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai he taimi ko ē naʻe kaila ai e tamaioʻeiki ko eni, naʻe lolomi ia ʻe Sīsū. Haleluia. Taimi ʻoku kaila ai e laumālie ʻuli, ʻosi ʻilo pē nautolu ko Sīsū koe. Ko e Fakamoʻui koe. Haleluia. ʻOsi ʻilo pē laumālie ʻuli ia. Pea ʻikai ke tau fakaanga ʻe talamai ko e hā. Kapau naʻe ʻikai ke fakapuna laumālie ʻuli pē mei hēvani ki māmani, tau māʻoniʻoni pē he ngaahi ʻaho ni. Ka talamai naʻe haʻu ia ʻo fakapuna ki māmani ke haʻu ia ke hā, ke fai ʻaki hota sivi he ngaahi ʻaho ni. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tohi ʻa Luke, pea mo e vahe hono 8, veesi hono 26 ki he veesi hono 39. Talanoa ia ko ē ʻo Lisione. Tau fakafetaʻi ko e talanoa tāpuaki, ko e talanoa pē eni mahinoʻi pē he taha kotoa. Ko e fakafetaʻiʻanga hoku laumālie, ʻoku lau e talanoa ko eni pea talamai he folofola. Fononga atu ʻa Sīsū ia pea ko ʻene hopo atu pē mei he mata, ke ne fononga hake pea mei he, ko ʻenau fononga atu pea ko ʻene hifo mei he vaka ʻo hake atu ki ʻuta. Talamai ko ʻene hake atu ki ʻuta he kolo ko eni ko Katala. Pea ko e pehē he folofola ia, ko e taimi ko ē naʻe hake atu ai Sīsū, ʻomi e talanoa ko eni kiate kitautolu, naʻe ʻikai ha taha ia ke fakafetaulaki kia Sīsū, ka ko Lisione pē. Hanga he folofola ʻo tataki e fakakaukau, tuʻu nai e kolo, tuʻu nai ha fānau, ke nau lele mai, ke fakafetaulaki kia Sīsū. Kae talamai he folofola ko eni, ko e tokotaha ko eni, ko ia ia e tokotaha naʻe fuofua fakafetaulaki kia Sīsū. Tau sio ange ʻe kāinga, pea tau sio ange he taimi lahi, Kuo muʻomuʻa hake ʻa e ngaahi laumālie ʻuli ia naʻa nau fakafetaulaki kia Sīsū, ka tau kei fai pē tautolu e tōʻonga. Talamai ʻe he folofola ko eni, taimi naʻe fakafetaulaki atu ai ʻa e toko taha ni, pea fai ʻene fakafehuʻi, pea fai ʻene fakatalanoa kia Sīsū, taimi naʻe kamata ai ke hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻeke e toko taha ni, pea naʻa ne ʻeke ki ai, ko hai ho hingoa? Pea naʻa ne talaange e tali ko eni, ko Lisione au, he ʻoku mau tokolahi. Fakaʻuta ange ʻa e folofola ko eni, haʻu e fakatalanoa ʻuluaki, naʻe laumālie pē taha. Talanoa ʻuluaki, ko e faʻahikehe, ko e fakavaivai sino. Haʻu e talanoa ko eni, talamai ʻe he folofola ia ko eni, ko e ngaahi laumālie ia ʻoku nau tokolahi. Pea ʻi heʻene tokolahi pehē ko e laumālie pē taha. Pea ʻi heʻene ʻomai ko ē ke tau fakatonu lea ki ai, heʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo ui ko e laumālie ʻuli. Pea te tau toe ui ʻo talamai ko e lea ia ʻa Lisione, ko e folofola ia ʻoku mau ko e fanga tēvolo, ko e talanoa e folofola, ko e tēvolo ʻoku nau tokolahi. Pea ʻoku lau e folofola ni pea nau kata ʻi he lau e folofola ni. Naʻe lea kiate au e foʻi lea ko eni, heʻikai leva ke toe ui ia ko e tēvolo, kae ui ia ko e kau tēmenio. He ʻoku nau fuʻu tokolahi kinautolu ia. He ʻikai ke pehē mai e folofola ia, naʻe toko taha pe naʻe toko ua pe toko 10. Talamai naʻa nau tokolahi. Haleluia! Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taimi ʻoku ta nofo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, te ta ʻilo pe ko fē kiʻi tēvolo ʻoku ta hanga ʻo fangafangaʻi heʻeta moʻui. Taimi ʻoku ta nofo ai ki he folofola, ko au ia e tokotaha, naʻa ku haʻu ʻo paasi kimoutolu pea mou pehē ko e māʻoniʻoni au he ʻao ʻo Sihova. Ko au e tokotaha, naʻe ʻuluaki fehuʻi ʻe Sihova kiate au, ko fē leva ai ʻa e kiʻi tēmenio ʻoku ke hanga ʻo fangafangaʻi hoʻo moʻui? Tau moʻui ki he ʻEiki, kapau pē ʻikai ke tau fangafangaʻi hotau laumālie, tau fangafangaʻi hotau kakano. Pea ko ʻetau fangafangaʻi hotau kakano, pea tau ʻilo pē tautolu e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko mai ki heʻetau moʻui ki he ʻEiki. Te tau haʻu tautolu ki he lotu, te tau kei ʻofi mai tautolu e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ki he fale ʻo Sihova. Taimi ʻoku tau fangafangaʻi ai hotau laumālie, haʻu hifo ʻetau haʻu ki he lotu. Haʻu hifo ʻetau hiva, haʻu hifo ʻetau hū kia Sihova. He ʻoku tau ʻilo ko e hā, tau fangafangaʻi, tau fangafangaʻi hotau laumālie. Pea neongo ko e hā e meʻa ia ʻoku hoko mai he fonongaʻanga, ka ʻoku makatuʻunga hotau laumālie he ʻikai ha, ʻosi teletekeʻi kitautolu ʻe he fili. ʻO na toe hū mai, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ho space ʻo, he kuo fafanga hotau tangata ʻi loto, pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea kapau leva, heʻikai ke tau fangafangaʻi hotau tangata ʻi loto, ko e meʻa pē taha te tau fangafangaʻi, te tau fangafangaʻi hotau kakano. Pea te tau ʻilo pē meʻa ko ia te tau iku ki ai. He teʻeki ke tala ha tuʻutuʻuni ia, tautolu pē ʻoku tau lava fakaʻuhinga. Heʻikai ke tala ha tuʻutuʻuni, tautolu. Ka tau fakamolemole pē fononga he, ʻa e vakai mai he ʻea. Naʻa ngali fēfē. Ka ko e ʻuhinga he ko e ngaahi meʻa pē ia te tau sio ki ai kapau heʻikai ke tau fangafangaʻi hotau laumālie. Ko ʻetau nofo ko e taha kita, ha faʻē fakaʻuhinga he nofo ʻa e fāmili. Ko e taha kita ha faʻē fakaʻuhinga he sōsaieti. Ko e taha kita faʻē ʻoku fakaʻuhinga he meʻa ʻa e siasi. Ka ko e taimi ʻoku tau fangafangaʻi ai hotau laumālie, pea neongo e faikovi mai hoto tokoua ʻi he ʻEiki, te tau kei tuʻu kalikali he ʻoku moʻui e tangata ʻi loto. Taimi ʻoku haʻu ai ia, pea ʻoku tōnounou ʻo tau ki fē, heʻikai ke te lau ʻe kita ʻene kovi he ʻoku moʻui hotau tangata ʻi loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e hā ko ʻene folofola ʻi he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tohi ʻa Maʻake, pea ko e vahe hono 9, veesi hono 17, ʻoku ou tui ʻe toki lava atu ko ē ʻo lau e talanoa ko ia. Talamai naʻe haʻu e tangataʻeiki ʻo ʻomi hono foha kia Sīsū. Pea talaange ʻe he tangataʻeiki ko eni kia Sīsū, fai mai muʻa haʻo ngāue ki hoku foha, koeʻuhi ko hono, ʻoku ului sino ʻe he laumālie ʻuli. Pea ko e talanoa ko eni ko ē ʻa Maʻake vahe 9, ko e faʻahikehe ko eni ʻoku ui ia ko e faʻahikehe fakanoa. Taimi ko ē ʻoku te lau ai e folofola, pea te muimui mai e folofola, pea tā ko ā ko ʻete toki ʻilo ē, tā ʻoku kehekehe pē kalasi ʻo e faʻahikehe. Haleluia! Tā ʻoku kehekehe kalasi ʻo e faʻahikehe. Naʻa ʻoku te haʻu pē kita mo ʻalu, haʻu pē mo ʻalu. ʻIkai ke te ʻilo ʻe kita ia, ko e kau faʻahikehe ʻoku nau kehekehe. Tā ko ē talamai ʻe he folofola ia, faʻahikehe ʻuluaki talamai naʻe fakavaivai sino. Faʻahikehe ko eni talamai ia naʻe fakanoa. Haleluia. Pea haʻu e tamaioʻeiki, e tangataʻeiki ko eni ʻo ʻomi hono foha. Fehuʻi ʻe Sīsū kiate ia, ko e hā hono fuoloa? Tali ʻe he tamai ko eni, talu pē mei heʻene kei siʻi. Talu mei heʻene kei siʻi, kuo aʻu eni ʻo talavou, ʻoku kei femoʻuekina pē. Pea tali ʻe he tamai ko eni pea naʻe aʻu eni fakamatala ʻo talaange kia Sīsū, kuo lī ki he vai, kuo lī ki he afi, ʻikai pē mate. Haleluia. Tau ʻilo kotoa pē ko e afi, ko e fili ia e meʻa ʻia Sīsū. Ke ta haʻu ki he faʻahinga ʻoku ʻikai ke ta haʻu taua ia ko e fai fakapolokalama pē. Pe ko e ta haʻu taua ʻo, te u ʻalu ke mau kiʻi lotu he kuo ʻosi. ʻO, te u ʻalu ke mau lotu naʻa ʻikai ke toe ʻomi e faifekau. Naʻa fai kuo ne toʻo ia ke te u toe hoko ko e fefine akonaki he siasi. Te u ʻalu naʻa ʻikai ke ne toe ʻomai ha malanga. Talamai he folofola ko eni. Haʻu. Haʻu koe ke ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. He te ne tali ki hoʻo fiemaʻu, kae ʻumaʻā e fiemaʻu hoʻo fānau. Talamai ke pehē, ko ʻetau haʻu ʻo lotu, ko ʻetau lotu pē kitautolu. Tautolu pē. Kapau naʻa ko ʻetau haʻu ke lotu, ko tautolu pē. Kae ʻikai ke tau toe hela ʻo fakaʻamai fānau, ʻo toe fakahela hono fakatuʻivala, hono fakatuʻisū, hono ui, hono. Tau tuʻu pē tautolu, ʻalu pē ia tautolu. Ka taimi ʻoku tau haʻu ai ki he lotu, tau ʻomi ʻetau fānau, mo tau ʻamanaki lelei ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū ke ne talitali lelei ʻa kinautolu. Talamai, taimi pē ko ē naʻe hanga ai e fefine, haʻu ai ko ē tamaioʻeiki ʻo ʻoange, ʻomai hono foha ko ē kia Sīsū. Talamai, talamai he folofola ia ko eni, naʻe hā hono faʻahinga lea ke fakalea ʻaki ʻa e taʻe tekelili, naʻe tekelili ʻa e faʻahikehe ia ko eni, ē? Naʻe hangē faʻahikehe ia ʻo fakatekeliliʻi ʻa e tangata noa, ko e ʻuhinga ke hā? Lolotonga pē ko ē ʻene taʻe lea, hanga he faʻahikehe ʻo fakatekeliliʻi e tangata noa, ʻo ʻai ʻene fuʻu kaila ʻana ia. Haleluia! Talamai naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi. Talamai naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi ʻa e laumālie ʻuli ʻa mei he tokotaha ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ngaahi husepāniti he ngaahi ʻaho ko eni, te ke lava pē koe ke ke kapusi e laumālie ʻuli he uaifi. Hangē pē ko e kau uaifi, te nau lava pē nautolu ke nau kapusi e laumālie ʻuli he ngaahi husepāniti. ʻA kimoutolu ko ē ʻoku meʻa mai he ngāue, te tau malava ʻānoa pē ke tau kapusi e ngaahi laumālie ʻuli ʻo kapau ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ʻi loto heʻete moʻui. Talamai taimi ko ē ʻoku te lea ki he tui, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū ʻi loto heʻete moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai, tohi Fakahā kia Sione, vakai ko au ē ʻoku ou tuʻu he matapā tukituki. Haleluia. Ko ʻetau taʻe lava pē, ko ʻetau taʻe toʻo e matapā. Talamai he folofola ia, ko au ē ʻoku ou tuʻu he matapā tukituki. Pea ka ʻilonga ia te ne toʻo e matapā, te u hū atu au kiate ia. Pea te u hanga ʻe au ʻo kai ke ʻosi ʻa e ngaahi kinohaʻa heʻene moʻui. Haleluia. ʻIkai ke ngata pē ʻene haʻu ke keinanga fakataha mo koe, ka talamai te ne haʻu kai ke ʻosi. Haleluia. Ko e folofola tāpuaki, ko e kau e kiʻi folofola ʻoku ne hanga tāpuakiʻi maʻu pē hoku loto. Pehē ʻe Sīsū, ko au ē, ko au ē ʻoku ou tuʻu he matapā tukituki. Ko hai mo koe, ko hai mo au, ko hai koe ʻoku ke meʻa mai he ʻea? Ko e hā e meʻa ʻoku fou ai e moʻui? Ko Sīsū ē, ne talamai, te u hū atu au kiate koe, pea te ta keinanga, te ta keinanga, te ne kai ʻa e palopalema, kapau ʻe hā, foaki, toʻo e matapā, kae hū mai hotau ʻEiki Fakamoʻui, ke ne fai ʻe ia hono tataki kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tohi ʻa Sione, ko e vahe hono 10, ʻoku ou tui ko e veesi maʻuloto eni ʻa e tokotaha kotoa pē. Talamai he tohi ʻa Sione pehē, haʻu e kaihaʻa ia ke kaihaʻasi, tāmateʻi, pea ke fakaʻauha. Kae fakafetaʻi hotau Laumālie ko Sīsū, ʻoku ne haʻu ʻo talamai te ne hā, foaki e moʻui. Talamai te ne foaki ʻo lahi ʻaupito. Talamai ʻoku ne haʻu ke ne foaki e moʻui, foaki ke taulōfuʻu. Haleluia. Hā e meʻa ʻoku ta toe nofo ai he māmani ko eni, pea ta toe tulimui, ke ta tulimui he ngaahi meʻa ʻa e māmani ko eni? ʻIo, he ʻikai fafanga hota kakano, ko ʻeta ofo pē he hota laumālie, ko ʻeta ofo pē pongipongi, ka ʻikai ke ta fakafafanga hota laumālie, ko ʻeta ofo pē pongipongi, kamata hono fafanga hota kakano. ʻI he taimi ʻoku tau ʻilo kotoa pē ʻa e kau sipoti, ko e kau ʻakapulu, ko ʻenau ʻalu ko ē ke nau fakamālohisino, ʻoku ʻi ai e meʻakai totonu ʻoku fiemaʻu ke nau kai. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e vaʻinga ʻoku nau fai. Pea pehē pē taua e kāinga Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e meʻa totonu ʻoku fiemaʻu ke fafanga ʻaki hota laumālie. Fiemaʻu ke ta ʻā he pongipongi kotoa pē, kamata hono fafanga, he ko ʻene hala pē he pongipongi, ʻe fehālaaki pē ʻaho ia ko ia ʻo poʻuli. Fakafetaʻi hotau laumālie kia Sihova. Ko ia ko e tāpuaki ʻoku ne fai tāpuekina ʻaki ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻe kāinga tui, he efiafi ko eni. Talamai ʻe Loma vahe 8 pea ko e veesi ʻe 2. Pea ko ia ʻoku ʻikai ai ha fakamalaʻia ia kiate kinautolu ʻia Kalaisi Sīsū. Haleluia. ʻA kinautolu ʻoku ʻikai ke muimui ki he kakano, ka ki he Laumālie. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Neongo ko e hā e meʻa ʻoku ta fou ai he māmani ko eni, Te ta kei kaka pē taua ʻo aʻu ki he tumutumu e moʻunga. ʻOku ʻi ai pē ʻa Sīsū ia. Talamai ka te ta hifo ki he teleʻa, kaupoʻuli e teleʻa, hā e meʻa kuo ta fou ai pea ngalingali he ʻikai toe ʻi ai ha maama. Talamai, fakasio pē koe, ʻe ʻi ai pē kiʻi maama ia ʻa Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he kuonga pehē ni. Maliu atu, kau ia he ngaahi lēsoni, ʻoku ou saiʻia maʻu pē hono lau, taʻe malanga ai ʻa e kaunanga he ngaahi uike kuo maliu atu e tohi ʻa ʻIsikeli. Ko e tāpuaki kiate au ʻeku lau e folofola ko eni, he aʻu mai ki he konga ʻoku pehē, taimi ko ē naʻa ne fakamoʻui ai e ngaahi hui mōmoa, mole ʻamanaki. Aʻu mai leva ki he konga ko eni, talaange leva ʻe Sihova kia ʻIsikeli, ʻIsikeli, ko au Sihova, te u faʻiteliha pē au ia, pe te u fakaava honau fonualoto, pe te u tāpuni. Haleluia! Hā e fonualoto ʻoku ta fou mai? Hā e meʻa ʻoku ta fakakaukau taha he ʻikai ke toe malava ia? Ko eni ʻoku talamai ʻe he fefine ko eni, meʻa noa pē kiate au e taʻu ʻi he 18, he ʻoku hā? Te u kei haʻu pē au ki he fale ʻo Sihova. He ʻoku ʻi ai ʻa Sihova. He ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū, te ne fai hoku fakamoʻui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e anga ʻo e folofola ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange pea mo e ʻOtua Māfimafi, fai tāpuekina, fakafoʻituitui kitautolu he efiafi ko eni, fakatatau mo e hulu mo e lahi ʻo ʻene kelesi. Fakamālō lahi ko e anga ʻo e faingamālie, pea fakamālō lahi ko e anga ʻo e lotolotonga ʻo e ʻOtua, ne tataki kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange, fai tāpuekina kotoa pē kitautolu, ʻo fakaʻinasi kotoa pē kitautolu ʻa ʻene folofola. Ko ia pē ʻa e vahevahe pea mo e ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Teʻeki ke u ʻosi fakaʻosi mai ʻetau feohi he efiafi ko eni, teʻeki ke u tuku ʻa e faingamālie. ʻOku lea kiate au ʻa e vahe ko eni he veesi 11 pea mo e veesi, meʻa pē ʻe ua ʻoku lea ki hoku loto ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni. Veesi 11, ʻasi ai e lea ko eni ko e laumālie mahaki. Ka ko e veesi 12, ko e foʻi lea ʻa Sīsū, ui ki he tokotaha ko eni. Ka ngoni, ko e fefine, te pehē mai ʻa e vahe ni pe ko e tangata, pehē mai ko e fefine. Mahino kiate au ʻoku ʻuhinga pē hono ʻomai ʻe Sīsū, fakahingoa mahino mai pē, ʻoku ʻikai ko e fakahingoa pē ʻe au. Ka ko e fakahingoa ʻi he folofola, ko e fefine. Ka ko e meʻa ia ʻe ua ʻoku fakatokanga he veesi 11 mo e veesi 12. Laumālie mahaki. Fakafetaʻi lahi. ʻOku kei malava pē ke hao e tēvolo ia he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Lava pē ke hū ia ha Kalisitiane. Kae fakafetaʻi ʻi he fekau ʻo e efiafi ko eni. Pea naʻe pehē ʻe Sīsū ki he fefine. Naʻa ne ui ia, mo ne pehē kiate ia, fefine, kuo veteki mei ho mahaki. Fakafetaʻi. Ka tau ʻilo fakafoʻituitui fapē kiate kitautolu, ka mahaki tau moʻua ai, vave pē tau fakakaukau ke tau lele ki falemahaki. Hā e tokoni vave taha kiate kitaua, foʻi ʻakau, pe ko e hā hoʻo fakakaukau ki ai. Ka ko e fekau he efiafi ko eni, hā e mahaki ʻoku ta moʻua ai Kalisitiane. Fakafetaʻi. ʻI ai e tokotaha ko eni ʻe fai tau e mahaki ko ia, pea heʻikai ke ne toe male kitaua. Fakafetaʻi. ʻI he veesi 11, laumālie mahaki. ʻOku mahino mai kiate au e mahamahaki e tokotaha fefine ko eni. Naʻe mahino kiate au naʻe punopunou, ʻikai ke fie sio ia ki he maama. Naʻe punopunou, nofoʻia e mahaki e fefine ko eni. Punopunou pea, ʻikai ke fie sio ia ki ha kakai maama. Fekau e efiafi ko eni Kalisitiane, pea ko ʻeta faingamālie ia ʻi he moʻui ni. Pehē leva he veesi 12. Pea ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū naʻa ne ui. Ui ʻa Sīsū ki he kakai ʻulu punou pehē. Kakai siosio ki ai e Kalisitiane mo e kakai sio lalo ki ai. Ui ʻa Sīsū ki ai. Mahino kiate angaʻofa he houa ko eni, ka ko ʻeta faingamālie he fekau tāpuaki he efiafi ko eni. Hanga ʻe Luke ʻo talamai he efiafi ko eni, Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e meʻa ia ke tuku. Ka ta hoko kitaua ko e fakamovetevete he siasi, tuku. ʻI ai ha meʻa ke hoko kitaua ko e movetevete he fāmili, tuku. ʻI ai ha meʻa fakamovetevete he ngāueʻanga, tuku. Ka he ʻikai ke ta toe maʻu taua mei ha toe feituʻu. Ke ta maʻu pē mei he lotolotonga ʻo Sīsū. Ka ko ia ʻe haʻu pē mei ai hota tāpuaki. Haʻu mei ai hota, akonekina ʻeta moʻui. Fakamaama hota fakapōʻuli. Fakafetaʻi. ʻI he kei hoko pē ʻa e ʻunisino he loto mahamahaki ni. Lau pē ʻo hūfia mai hotau Saione. Hūfia he ngaahi Saione. ʻO pehē nofoʻia ai e Laumālie. Fakafetaʻi. Tuku he kau hiva, kei ʻomai he kau hiva ha ngaahi hiva he efiafi ko eni. Fāmili, teʻeki hanga tuanga. Fai ha lotu meiate koe he efiafi ko eni. Fekau he efiafi ko eni. Ka ko e meʻa ia ʻe ua ʻoku fakatokangaʻi he ongo veesi ʻe ua. Naʻe lave ki ai e malanga he efiafi ko eni. Laumālie mahaki. Pea ui ʻa Sīsū ki ai. ʻIkai ke sio ʻa Sīsū ki ai, naʻa ne hanga ʻo fakatulieliʻaki, ʻe taʻetokanga ki ai. Naʻe ui ʻa Sīsū ki ai. Mahino kiate au, naʻe ʻuhinga ʻene ui, ke hā, haʻu, ke u fakamoʻui koe. Mei he mahaki ʻoku ke moʻua ai. Naʻa ko kitaua ʻoku ta moʻua ai he mahaki ko eni. Naʻe ʻikai ke lava hota poto mo hota mālohi ʻo faitoʻo. Naʻa ko ʻeta faitoʻo pē. Ko ʻeta nofo. Fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai fāmili he efiafi ko eni. Taumuʻa ko eni. Ko e kau tangata mo e kau fefine te nau fai e lotu kiate koe. Mau ua nai nai nai. Ia, ia, mo ka ta moʻui. Mo ula ka ta moʻui. Fakatauange ai ko e Sīsū. Maʻosi ʻi he efiafi ko eni. Kole ke nau tolu nau meʻa ʻataʻatā mo e lea. Kuikui pē mei he feituʻu ʻoku ke meʻa pē mei ai. Fonga mai pē ʻi he lotu te u fai atu he efiafi ko eni. Lau ia ko hoʻo kiʻi lotu ia. Ke fehangahangai ai pea mo Sīsū. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, mau fakafetaʻi, mau fakamālō lahi kiate koe. Faingamālie ʻo e moʻui ʻoku ke kei lea mai kiate kimautolu. ʻIkai ke ke totongi fakatatau ke mau fakafehoanaki ki hoʻo meesi pea mo hoʻo ʻaloʻofa. Ka ke kei fai pē muʻa hano ngaohi ange ʻemau moʻui ke mau taau pea mo ho finangalo. Mālō muʻa Sīsū e maʻu faingamālie lelei. Mau ʻilo ai pea mau fakatokangaʻi ai hoʻo ʻaloʻofa pea mo hoʻo meesi kiate kimautolu. Ke inu ai homau laumālie fakapoʻuli. Ke mau māmangia ai homau ola fano. Mālō muʻa Sīsū. Kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ʻataʻatā mo e lea mo mau fakataha ʻo leʻo ʻofa ʻOtua. Tuku ke ʻalu atu he efiafi fakakoloa ko eni. Tuku ke nau fili koe Sīsū, ko e Sīsū ia ki heʻenau ngaahi moʻui. ʻI ai ha ngaahi mahaki ʻoku nau moʻua ai ʻOtua. Tuku ke nau hinga kiate koe, he ko koe ko e toketā moʻoni ia. Mau fakafetaʻi ai Sīsū he faingamālie ia ʻo e moʻui. ʻEiki, ʻoku ou hanga atu ʻi he siʻi ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku mau feʻaoʻaofaki he efiafi ko eni. ʻIkai ke u ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau tuʻunga ai, mo ʻuhinga ʻenau ʻunu mai ai kiate koe Sīsū. Tuku pē muʻa Sīsū ke hoʻata mai ʻa e hinga kiate koe. Kae lava ai ke fofola mai ʻa e maama mo e fakafiemālie ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, fakamālō lahi muʻa kiate koe, ko e faingamālie ʻoku ke hanga ʻo tufotufa takitaha kiate kimautolu. ʻE mei he fāmili kotoa pē mo e fakafoʻituitui ʻoku mau heni he efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ʻOtua ke ke hanga ʻo fai tokoni kiate kinautolu ʻenau fakaʻamu mo ʻenau ʻunaloto ʻenau moʻui. Ka ko e meʻa tēpū Sīsū ke nau ʻunu kiate koe. He ko koe pē ʻoku mau tokoni ʻi he taha pē ʻAfiona. ʻEiki, siʻi fai tāpuekina muʻa siʻetau hiva. ʻEiki, ʻoange kinautolu ha ivi, mo e mālohi, mo e ngaahi fakakaukau lelei. ʻOatu mai honau ngaahi leʻo ʻe ʻOtua ke tuku ke vaka mai ʻa e kosipeli moʻui ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō lahi ʻOtua ki he kau tangata mo e kau fefine he kuonga ni ke ui kinautolu. Ke vaka atu ai e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. ʻO ia ʻe Sīsū ʻoku mau fakamālō lahi kiate koe. ʻI he faingamālie ʻo e moʻui ʻoku ke hanga ʻo tufa takitaha kiate kimautolu. ʻIkai ke ke tufa fakatatau ki heʻemau fakafehoanaki ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ka ke fai hono ʻinoʻi ʻemau moʻui. Ka mau nofo fakatokangaʻi ai ʻa homau hala fononga. ʻEiki, fakakakato muʻa homau taʻekakato, pea ke fakakakato muʻa homau taʻeaʻu. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mapelu homau sino he efiafi ko eni ʻo maʻu ha mālōlō, mapelu ʻapongipongi, mau malanga ʻapongipongi, ʻaho foʻou pea mo e uike foʻou, maʻu ha ivi mo e mālohi. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻoho fononga ʻo e moʻui. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mau kei kāpasa pē ko koe pē ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui pē ʻAfiona. Tuku pē muʻa ʻOtua ke mau foʻi fakafoki pē kiate koe e lelei mo e lāngilangi. Fakateunga ki he ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi, ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Meesi ʻa hotau ʻEiki, nofoʻia kimautolu ni, ʻo na hili ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito.